partamo kali indak tibo di puluah, izin ambo maimbau ka pulang. Indak juo pantun siriang jangok bajangok, sacaro adaik jo ugamo bia kito pakai. Jawek sambah rang mando nak barakaik, jo salam ka ambo mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kain palakek sanang mamak, babaju guntiang taluak balango. Dek lah sapakaik niniak jo mamak, ambo Mak Pandik manjawek sambah rang sumando. Mak nan di pakan, nan di ujuang, sarato di musuah, pulang sambah rang sumando. Manuruik adaik di nagari, nagari dipaga adaik, kampuang dipaga jo pusako, labuah dipaga undang, tapian dipaga malu, sarak dipaga jo akikaik. Kato adaik di nagari, kato bajawek, gayuang basambuik, sambah tantu bapulang. Tantang parsambahan rang sumando, tujuan kabake kami niniak mamak, ampek Malayu lapan niniak Suruci, bako pasumandan anak baranak ipa babisan, sarato jo urang limo suku. Kami mak kami danga, manuruik pandangaran kami, lai tasabuik di namo, lai taimbau di gala, lah bapucuak balancang, bak pasang basumaro. Atonyo kini, tantang parsambahan rang sumando tadi, tujuan kapado kami niniak mamak, bako pasumandan bari, sarato jo kami tarimo sapanjang adaik. Mak Pika. Nan di ujuang. Satu. Rang sumando. Tarimo dalam parak santiang ruku-ruku janji pamandai satu janji. Insyaallah, dek mamak, buni, jo batuah, alah barupo. Adaik kalau batarimo. Awak pulang ka tampek nan biaso. Bungo cimpago di dalam samak, batang salam tumbuah di tapi jalan. Adat nan tarimo di mamak, jo salam mamak ambo tinggakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.